Oke. Kita lanjut di kegiatan berikutnya, pemirsa. Saat ini sebentar berlangsung mengangkat paradula Bullean ke Lakkean. Ini tempat. Mande warung dulu. Mande warung. Lagi. Barang, barang. Lesu, lesu. Lesu, pemirsa. Bisa pendeta ini lah. Oh, udah longgar le. Biasa pesangi kelan tu, pesangi paku. Ini pakai nambah. Lani paku pitu lama. Itu. Nol tamat paku nol. Katu mbar paku pitu. Paku pitu. Sekarang paku pitu apa? Namanya dipasangi panimban. Pasangi anu na dolo, paku pitu. 10 aja. Piak-piak mani dako. Apa na itu anu, ayo? Ember na ipaku sama ya? Mami tempat panimban, ini betul. Alang kita ke anu, ini kalau di baru-baru itu. Panimban. Dako perka kijoi. Ini paku 10 ke bisa te. Le. Hai, ya. Iya. Paku 10. Paku pitu, paku 10. Paku pira kajong titi? 10. 10 te. Ulu. Mana tak babi? Hah? Babi. No, ka, tadi nama marah. Tadi ambil ancik ke domi. Tombang ini pasura. Tanga pori nama marah tu. Kalau harus pasura. Sanga pori nama marah ini. Iya, itu no, lai bala mo naman to. Dulu. Ona lembana masih apa ni pori lako? Pori lembana apa ni pori mo to? Ya kan iko pori mo, ya le kemenangan ko no pa. Depende te ako tu. Sama masih kaya ke depende tu lako anu. Apa ni dia, di permandikan tadi. Lode kumandi warung. Kedona. Na anu. Iko pole, bai labo bitti ya. Katoli dah. Aku bang kami naririk ko. Tang dikilalai mo date labo, ang kung date na. Oh, susi mo te labo, ano to. Ya, malem pa na. Jatuh ko, ya, ya. Oh, pemirsa. Bisa. Halo. Apa itu, babi? Iya. Mana babi? Ca. Mana babi? Hah? Dada dulu, oh, dada dulu. Halo. Halo, guys. Weh, ini mau kami sule. Sorong ya, ndak nakan anu. Sorong mi. Sorong tama. Sorong tama ni, ndak na anu uran. Wala ni lapik na te. Sorong pitu. Eh, tau, eh, tau, eh. Oh. Lapik kita. Oh, udah suo, mau tuh kukuar kah? Mana kok ke Ata, na pia lesu ya. Ah, pia ke te pa sengge mi dio. Anu ya, kawana. Di pala ka mama lamban wa. Mangka mo. Lari betul acu men, na di lepik ya. Oh. Mantap. Apa betul? Rotan le, le pasadia bang. Pepori. Rotan raka. Yang berkata pori. Lalu ya mau ya alani rame-rame. Terlalu jauh, pemirsa. Dalle. Tasiar ka pa'balu dalle tama jong mai. Iya. Apuan de jo tu. Den na tana urang dako ke tama mi jong mai ku. Ake alai na na la betul di jo. Na manassa to tabang mi anu ni na kumala i pala. Ya ke iko tang dako ke urang ni. Ndak ya anu kande. Ke mantai. Oh, ngantok. Urang mure do tu saya ma'pa'balu dalle. Oh, urang ke saya pa'balu dalle le. Ya, pemalinna jo to pamanta kita. Oh. Iya. Jadi, ini saya pa'balu dalle pasti urang. Iya. Karena ini protokol do. Urang ni mungkin itu pemirsa. Nala sia. Oke. Sala suka oke iko pe. To mena, to merante. Ba mertuan. Oh, natanggung mai pa'baluk dalle tu uran. Iya. Oke. Sementara perlu viral ini, pemirsa. Perlu viral kertas. Weh, no, ini mau lonceng. Telur main. Lonceng pertama. Oh, lonceng pertama. Iya. Berarti masih mengundang itu lah. Iya. Oh, sudah ramai di dapur, pemirsa. Oke. Sibuk-sibuk. Kebersamaan Indo-Indo ini, pemirsa. Kebersamaan Indo-Indo di To'durian. Banyak ya Indo-Indo di To'durian. Iya. Banyak duka ma'butu. Ele, umba la dinemba itu? Iya. Sementara mau dalam, iya, dalam proses. Oh, pemirsa, manasu wae. Mantap. Dapur alami ini, tidak pakai gas. Tidak pakai gas, iyo. Tidak ada uangnya ini, tidak pakai gas. Jago. Jago. Jadi kasengki, nah, jadi mana suka. Bukan begitu, ini baru namanya asli. Iya. Ini baru namanya dapur asli, pemirsa. Oh. Oh, pemirsa. Iya. Iya. Manasu, pemirsa. Pertama ya api. Dapur alami. Tidak pakai gas. Oh. Pokoknya murni, asli. Tidak pakai apa-apa, pakai kayu asli. Pakai kayu asli. Pakai kayu asli. Pakai kayu. Mantap. Oke. Lebih alami kalau pakai kayu bakar. Betul. Ya. Nasinya juga enak. Nasinya oke lah. Oke, ya. Harum. Ya. Betul. Ya. Oke. Ah, baru-baru minum kopi tadi di sana. Iya. Nanti-nanti lagi. How are you today? Ah, why you fine, fine. Okay. Okay. Thank you very much. Okay, thank you, Father. Thank you. Please say Iya, thank you. Ada gudangnya, eh. Wah, gudang, pemirsa. Kita spill dulu. Supaya aman. Bagian gudang ini, wah. Nanti pintu aku, pintu. Oh. Bola, bola. Oh. Gudang. Bang, itu kertas kopong nih. Yang kertas besar. Oh. Bisa ki allo ma'paranisi dulu tu, pemirsa. Mother, how are you today? Oke, pemirsa. Pemindahan jenazah ini masih, kayaknya masih menunggu. Kita istirahat dulu. Kita jeda lagi, pemirsa. Sepertinya masih ada keluarga yang ditunggu ini untuk pemindahan jenazah ke Tongkonan. Jadi, kita jeda dulu. Nanti kita kembali di acara pemindahan jenazah nanti ke rumah Tongkonan. Oke, seperti itu. Sampai jumpa nanti, pemirsa. Terima kasih.